Anna Kędzia Kupiec. Szop pracz. Nad strumieniem, co szemrze cichą, pogodną pieśń, uwija się jak w ukropie dziwny, futerkowy zwierz. To nurkuje w wodzie, to po żerdziach biega, przegania po drodze żaby i srokę, co się wyśmiewa. Bardzo zapracowany, będący w ciągłym ruchu, przynosi do prania coraz to więcej ciuchów. Przysiadł wśród szuwarów, by odsapnąć trochę, zanim się zabierze do dalszej roboty. Bo to mama szop tyle ma do prania, że czasu jej brakuje nawet na śniadania. I tak pierze, i pierze, co dzień od rana do wieczora. Bo dla szopa pracza pranie to przyjemność, nie zmora.